Hei te marama o Hereturikōkā ka tū te hui whakarārangi i ngā kapa haka mō te whakataetae o Te Matatini ka tū ki Waiohika ā te tau e tū mai nei. E ono ngā kapa haka o Tāmaki Makaurau kātahi anō ka whai wāhi atu ki taua rārangi. Ko te whakataetae o Tāmaki te whakamutunga o ngā whakataetae ā-rohe huri noa i te motu. Ā, ināianei e 42 pū ngā kapa haka ka whakapātaritari ki te Tairāwhiti ki te Matatini o te rā. Ko rātou te kapa toa o te motu me te kapa toa o Tāmaki Makaurau mō tēnei tau. Ka mau kē te wehi. Tuatahi mihi kau ana ki ngā kaihaka o Tāmaki, ki ngā rōpū, ā, mātou katoa i whakapau kaha ana, ā, kia pupuri ai ki ngā taonga o tātou mātua tūpuna. He wikitōriatanga nui tēnei mō Te Waka Huia i te mea kātahi anō ōna pouako a Ngāpō rāua ko Pīnia Wehi Ka whakanui i tā rāua mārenatanga e 59. I tukuna atu tō mātou tū i te rā nei ki a rāua, ā, nā rāua i takoto te tuapapa, nā rāua anō i hanga te whare o Te Waka Huia. I pohanea ngā tūmanako ki tētehi tūranga, ā, ki te manako te tangata kotahi, ko ia tonu, engari ki te manako te katoa, ka taea. Te kapa i tuarua. Haramai te kākanui, haramai te kākaro, haramai te kākamatua, haramai te kākaro. He karakia tope tārai waka hoki tēnei, ā, i rongo pea ngā atua i te mea i mau i te rōpū manu taki te tūranga tuatoru i runga i te waka e haere ana ki Te Matatini. Whenua kura, ka mate nei au i te aroha. Kāore ngā rōreka o Te Manu Huia i mate kia riro i te tūranga tuawhā. Ā, e kore a Te Tahatū e tū ki te taha ki Te Matatini, Ā, kua he kapa hou i tuari mai rātou. Ā, kātahi te waiata tika rawa atu mō te Tai Tonga, rātou i eke ki te tūranga Tuaono. Nō reira kua mutu katoa ngā whakataetae ā-rohe ināianei, e 42 ngā kapa ka tū ki Te Matatini ā tērā tau. Te Matatini te kaupapa i te huranga mai o te rā. Ko taku mihi ki ngā kaihaka o tēnā kapa, o tēnā kapa, ka mihi ki ngā kaitautoko, ki ngā ringawera, ki ngā tūmau, ā, kāore hā ki ngā kaihaka, ki a rātou tonu. Ā te marama o Here-turi-kōkā ka whakatauhia te rārangi kapa haka mō Te Matatini. Anzac Pikia, Te Kare. Ātaahua te waka huia. Tuia atu ki tēnā, hei te wiki whakamutunga o te marama nei, tū ai te whakataetae kapa haka ā-motu mō ngā kura tuarua ki Rotorua.